Nam sugon aro jotona ani channel ang tabok bazar thangai tongo moi gothong paranani rumo tongoi boring nangjaklai ang tini pinna ha legrungnai sonai tongni ani vlog poklai jong bazar te thangai tongo sonai tongdi haida halam sugo mo tini mitarani go khalai tiluk thangi to malai sini bubaita Tini bazar ani room by besi saljia almost pinna himoi thanglai na malaya sonai tangdi nele sini bazar malai ha song tam tam ka mai kutung kabang Bubaita mikhanani nai tongo bong kunda ida poultry মানে গাইতে রক্ত নাই লিগা সাদা হইছে না না এটা nele bubaita bong mikhan Kalau kajang tabok halam bubaitang alu lai tongo bokbo alu ranai pho alu keji 40 taka alu katal tabok ni koiman kama tehala aphalo bubai baza palai dong ha tabok sang tabok bazar khlai phaiha so sang tabok tam tam parai ang room muthai phunung nai na rakna nak ani blog na saya sak nai tanggi finally ang tabok room sopaijak ang tabok narak na phunung nai sang bazar tam tam moi paraijak so narak nai tangdi adi sang bazar ni tam moi paraijak jang alu katal paraijak doina pata bo tei pijak te mungke to mangsho boila bakan te mungke pias alu asukno jang tini bazar khlape mani tini no ani video irano palai rasinai so I hope norok ani video no enjoy khlai hana so norok ani vlog no nongni hamsak mabai khlai no support khlai tongdi te je subscribe khlai je horok please norok subscribe khlai rodi te ani channel no share khlai di jotona hambai ang norok bai next video malai